Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ахуырады министр йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта уӕрӕсейаг форумы йӕ хайадисты тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин хъайтары ном радта сержант Хуыгаты Радиславӕн. Ансамбль Ирон-ы юбилей цытӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд йӕ концерт. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕгӕй мидхъуыддӕгты министрады штабы сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Джиоты Давид. Барамынд мыхуыргонд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы сайтыл. Ахуырады министр Лолаты Аслан йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта ахуырады министрты форумы йӕ хайадисты тыххӕй. Йӕ коллегӕтимӕ дзырд цыд сывӕллӕтты кванториум бакӕныныл, фӕсарӕнты уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕджы программӕ рауӕрӕх кӕнын, сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон центр Орленок-имӕ бадзырд бафыссын ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Ахуырады министр Лолаты Аслан хайад райста министрты ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форумы ахӕм номимӕ фидӕн аразгӕйӕ, зӕгъгӕ, йӕ нысан уыд кванториум бакӕнын, ахуыргӕнджыты дӕсниад фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ, сӕрдыгон лагерьты баулӕфын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Форумы фӕлгӕтты Лолаты Аслан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министр Сергей Кравцовимӕ, дзырд цыд алыхуызон фарстыты фӕдыл. Удалось решить несколько вопросов. Конечно, это открытие в Южной Осетии Центра дополнительного образования «Кванториум». Второй вопрос – это вопрос по реализации федеральной программы «Российский педагог за рубежом». Третий из этих вопросов – это сотрудничество с некоммерческими организациями, которые реализуют направления различные в сфере образования. Это Российский детцентр, это некоммерческая организация «Евразия», это участие наших педагогов в работе центра «Машук», и в том числе, конечно, сотрудничество с различными организациями, которые занимаются детским отдыхом. Технопарктӕ Кванториумы базӕйы бындурыл сывӕллӕттӕн уӕлӕмхас ахуырады центр гом ӕрцӕудзӕн ӕвзонг техникты станцӕйы. Куыст цӕуы кабинеттӕ бацӕттӕ кӕнын, ӕмбӕлон ифтонгад амал кӕнын ӕмӕ ахуыргӕнджыты профессионалон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕнын. Кванториум – это организация дополнительного образования, которая специализируется в сфере информационных технологий. То есть в данной организации работают кванты. То есть это не отделение, их называют квантами, они специализируются по разным направлениям. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд программӕ Уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕг фӕсарӕнты-йы фӕдыл дӕр. Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цӕттӕ сты ӕппӕт фӕдыздӕхӕны дӕр нын баххуыс кӕнынмӕ, техникон дӕсныйӕдтӕй суанг гуманитариты онг дӕр. Ӕнтыстджын уыд Лолаты Аслан ӕмӕ уӕрӕсейаг сывӕллӕтты ӕвзӕнгты лагеры сӕргълӕууӕг Александр Кудряшовы фембӕлд дӕр. От показа кинопремьер, заканчивая слетом молодых биологов, молодых химиков. То есть фонд поддерживает все инициативы. На данный момент времени мы тоже находимся в стадии обсуждения, в каком формате Южная Осетия может принять участие в работе этого фонда. Коллеги позитивно настроены в направлениях, начиная от детского отдыха, от повышения квалификации, заканчивая материально-технической базой. Мы сейчас, я же говорю, занимаемся тем, чтобы определить для себя формат взаимодействия и, скажем так, вхождение в реализацию мероприятий. Лолаты Аслан ма ӕрдзырдта ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты центр Орленок-ы директор Александр Джеусимӕ. Йӕ фембӕлдыл бадзырд бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл дӕр. В данный момент мы отправили уже две группы учащихся в Орленок. Взаимоотношения с Орленком, конечно, они у нас вышли на совершенно новый уровень. Это в том числе связано с подготовительной работой по запуску в эксплуатацию детского лагеря Зигом. Коллеги оказали на самом деле очень большую помощь. Совместно исследовали детский центр, определили дополнительные работы, которые необходимо проводить, требования санитарно-эпидемиологических норм, требования строительных норм. Лолаты Аслан ма ӕрдзырдта кусджыты аттестацийы ног системӕйыл дӕр. Йӕ хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Афтӕ ма радзырдта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны базӕйы бындурыл июлы мӕйӕ сывӕллӕттӕн боны улӕфты лагерь кӕй байгом уыдзӕн, ууыл дӕр. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль Ирон-ы юбилейон концерт уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры. Зал йемыдзаг уыд аивадуарзджытӕй. Концертмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Концертон программӕйы уыд 15 кафты ӕмӕ зарды номертӕ. Хореографион ансамбль Ирон арӕхӕй банысан кодта йӕ сфӕлдыстадон архайдыл фӕнтӕзазы сӕххӕст. Мадзалы хайад райстой ансамблы ӕппӕт кары къордтӕ ӕмӕ ма ӕрхонгӕ артисттӕ дӕр. Концерты рӕстӕджы равдыстой документалон фильм, ӕвдыст дзы цы сфӕлдыстадон коллективы истори, йӕ размӕцыд ӕмӕ ӕнтыстыты фӕдыл. Концертон программӕйы уыд куыд ирон адӕмон кӕфтытӕ, симд, зилгӕ, хонгӕ, чызджыты кафт, ирон кафт, афтӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ дӕр. Уазджыты ӕхсӕн уыдысты ӕрмӕст ансамблы аивадӕн табугӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Уыдон ӕвдисӕн уыдысты йӕ сырӕзт ӕмӕ йӕ размӕцыдӕн. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан арфӕ ракодта коллективӕн ӕмӕ сын банысан кодта сӕ ӕнтыстытӕ дӕр. Ансамблы уӕнгтӕй ацы аз скъола каст чи фӕцис, уыдон схорзӕхджын кодта Цхинвалы горӕты администрацийы кады грамотатӕй. Иры кӕстӕртӕй размӕсыдтӕ фыццӕгтӕ лӕвӕрдтытӕ шы спортӕй, шы нывкӕнынӕй, шы зарынӕй, кафты куы нал кӕнын, ӕрмӕст нӕ симд ӕнӕхъӕн газдуне кӕйӕнгтӕй бастис. Амондджын ут, кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнут, ӕмӕ иу хатт дӕр уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут. Козаты Родион. Хорзӕхджын цӕуы Дудайты Ацӕмӕз. Хорзӕхджын цӕуы Гӕбӕраты Виктория. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта, национ традицитӕ хъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс кӕй ис, ахӕм курдиатджын фӕлтӕртӕ кӕм хъомыл кӕнынц, уыцы бӕстӕйӕн рухс фидӕн кӕй уыдзӕн, уымӕй. Ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд цы бӕстӕйӕн ис, уыцы бӕстӕйӕн сӕфӕн нӕй. Хуызӕн рӕсугъд ахуыргӕнджытӕ цы бӕстӕ ис, уыцы бӕстӕйӕн дӕр сӕфӕн нӕй. Мӕнӕ ноджы сабиты чи хъомыл кӕны, уыдонӕн та сӕ сӕрӕнбонтӕ зындӕй. Ахӕм рӕсугъддзинад, ахӕм хъӕздыгдзинад адӕймаг куы фенын байдайа, уӕд ныфсӕй дӕр фӕныфсджын вӕййын байдайа, тыхӕй дӕр фӕтыхджындӕр вӕййын байдайа адӕймаг, ӕмӕ фыдджозы дӕр фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ирон кафт, ирон зард ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй тыхджындӕр скӕнӕн ис ӕмӕ нӕй. Нӕ культурӕйыл дӕр баст у хӕрзӕгъдтӕджыты. Нӕ фыдӕлтӕ нын сӕ ныууагътой. Нӕ хъӕздыгдзинад дӕр ӕви хӕсгӕ дӕр хӕдоны тыххӕй кодтам. Ирыстоны табунтӕ цӕуддӕр фылдӕр мадӕлон ӕвзагмӕ райгуырӕн зӕххыл бацыдӕттой. Мӕнӕ фӕстагмӕ сӕтӕрӕсосистад къӕхтӕ сӕхӕдӕг ӕсросысты мадӕл иудӕр сыстадысты мӕнӕ иу миййагы иугъуызӕнӕй хистӕрӕй кӕстӕрӕй. Уӕ кафт ӕмӕ уӕ фезмӕлд мӕнӕ сымӕсӕгӕй дӕр шы дарӕсы кодта таланты дарӕс ӕвшы рӕстӕгмӕ нӕ хастат, мӕнӕ уӕм залӕй куы кастыстӕм, уӕд. Уый стыр арӕхстдзинад у. Йӕ раныхасы ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон кафт, ирон зард ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг сты, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдон бындур. Дианӕйӕн дӕр, Викторияйӕн дӕр ацы рӕсугъд хъӕбулты рӕствӕндагыл кӕй вӕрут, бынтон гыццылтӕй сӕ уӕздан, ӕгъдауджын лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ кӕй схъомыл кӕнын райдыдта, уый тыххӕй. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ӕрвӕбон сӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ранымадта, чидӕриддӕр абон хайад райста мӕнӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй райдайгӕйӕ, министры онг, мӕнӕ ацы ахуыстӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг чи у, уӕртӕ Мамиты лӕппу, иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд мӕ уын стыр бузныг. Цыфӕнды хъуыддагыл иумиагӕй куы бафыдӕбон кӕнын байдайын, уӕд расайын байдайы рӕсугъд, 15 азы гыццыл рӕстӕг нӕу, фӕлӕ ноджы фылдӕр бантысӕд, бирӕ 15 азтӕ, бирӕ рӕсугъд хъӕбултӕ куыд фӕхъомыл кӕнут Ирыстонӕн, ахӕм арфӕ уӕд. Мӕн стыр бузныг. Кафты дӕсныйад бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕххӕст кӕнын, ирон кафты аивадмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ йӕ сырӕзтыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн ансамбль Ирон хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕйӕ. Президенты номӕй ма коллективӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы преми дӕр. Указ президента Республики Южная Осетия за высокий уровень исполнительского мастерства, вклад в развитие национального танцевального искусства и в связи с 15-летием со дня образования наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия коллектив детского хореографического ансамбля «Ирон» городского дома культуры при управлении культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвала. Благодарность артистам детского хореографического ансамбля «Ирон» за мастерство и профессионализм. Цветы от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. Концерты рӕстӕджы Гаглойты Алан фехъусын кодта, Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин Уӕрӕсейы хъайтар ном кӕй радта не мзӕххон ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг Хуыгаты Радиславӕн. Ацы инициативӕ раразмӕ кодта Гаглойты Алан Уӕрӕсейы Федерацийы президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдис ахӕм ирон гуырд Хуыгаты Радислав. Къойсаг лӕппу кӕсы, хӕсты быдыры йӕ уд радта, хъайтардзинад равдыста. Фарастӕм майы Владимир Владимирович Путинимӕ куы мбӕлдыстӕм, уӕд бахатыдтӕн ахӕм хъайтар ис, кӕцыйӕн йӕ хъайтардзинад йе мбӕлттӕ дӕр ныффыстой, Миноборонимӕ дӕр ӕй фӕхӕццӕ кодтон. Мӕзӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕм хъус ӕрдарут мӕн Герой России раттут мӕн. Мӕнӕ ӕмбалгӕ рагон разырдтой нӕ коллегӕтӕ ӕмӕ Хуыгаты Радиславӕн Герой России радтой. Кӕд узгасна улӕфт у, уӕддӕр стыр бузныг мӕнӕй дӕр мӕ сымахӕй дӕр ӕмбӕлы зӕгъын Уӕрӕсейы президентӕн. Ирыстоны адӕмы хъысмӕтыл чи хъуыды кӕны, чи нӕ рох кӕны, ӕмӕ нын нӕ хъайтардзинад дӕр, нӕ ныхас дӕр кӕй фехъусын йӕ кӕй райсы, уый тыххӕй. Ансамбль Ирон аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективмӕ, ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн иуылдӕр. Стыр бузныг сывӕллӕттӕн иуылдӕр, мӕ выпускниктӕн дӕр, кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй саккаг кодтат мӕ, кӕй ӕрбацыдыстут ацы мероприятимӕ. Стыр бузныг нӕ президентӕн, нӕ уарзын афтӕ дзурын, фӕлӕ сымах йеддӕмӕ нӕм никуы ничи ӕрбацыди президенттӕй, афтӕ нӕхи концерттӕм афтӕ никуы ничи саккаг кодта. Стыр бузныг. Зимӕ Абхазмӕ, ашы хсай фӕрӕзтӕм, мах уым бахӕс кӕндзыстӕм. Тынг ӕхсызгон нын у махӕн, нӕхӕн коллективӕн дӕр. Стыр бузныг уын ноджыдӕр. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы президент Владимир Путин барамынд бафыста Уӕрӕсейы хъайтары ном сержант Хуыгаты Радиславӕн раттыны тыххӕй. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Хуссар Ирыстойнаг хӕстон йӕ хъайтардзинад равдыста 2012 азы Мариуполы сӕры тохты. Хуыгаты Радиславӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном раттыны барамындыл йӕ къух бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. 33 аздзыд хуссарирыстойнаг хъӕбатыр хӕстон фӕмард 2009 дыккӕгӕм азы марты мӕйы Мариуполы сӕрыл тохты йӕ хӕстон ӕмгӕртты ирвӕзын кӕнгӕ. Хуыгаты Радиславы къорды ӕрхъула кодтой знӕгтӕ, йӕ хӕстонтӕй дыууӕ куы фӕцӕф, уӕд сын бакодта фыццаг ӕххуыс, стӕй йӕ хӕстонтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фӕстӕмӕ алӕууой. Йӕхӕдӕг иунӕгӕй баззад, систа ирон тырыса, рахызт размӕ ӕмӕ сӕ райдыдта комкоммӕ ӕхсын. Афтӕмӕй знӕгты аздӕхта йӕхирдӕм. Йӕ поступокы тыххӕй ӕддӕрдзӕн кӕронмӕ кӕронмӕ сӕмӕй йӕ зонунмӕ алы алы хызун средство агуырдтон, йӕ сослуживецты уылты ссардтон. Стӕй йын куыддӕрты куыддӕрты йӕ хистӕрмӕ дӕр сразу ссардтон, йӕхӕдӕг дӕр контужен уыди йӕ хистӕрмӕ. Сновцовтӕ сагӕй уыдис. Мадам, вы вообще дам ахӕм адӕймаг уыдис, мадам, все дам с него брали пример. Мӕ зӕгъӕн уыцы поступок кӕд гӕнӕн ис, уӕд зӕгъӕн документально мын ӕй саразут. Мӕ дзы мӕ ӕрӕрвитут, мӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ, абон дӕр нӕнизуат мӕ мӕм ӕрвыста уыцы гӕххӕтт алцыдӕр, печат дӕр къухфыст дӕр мӕ джалс дӕр уыди фыст. Бирӕзмӕ дӕр йӕхи куыд ӕвдыста, цалдӕр хатты йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ куыд ӕвӕрдзын кодта, первый медицинский помощь сын куыд оказывать кодта. Мӕ усы боны дӕр йӕхи куыд равдыста, уый дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты барамынды сӕрмагондӕй банысангонд ӕрцыд сержант Хуыгаты Радислав йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыста, уыдон. Йӕ хъайтардзинад у сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы уӕрӕсейаг хӕстонты хъӕбатырдзинады символтӕй сӕ иу. Родик уыди ӕрмӕст хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ уыди, фӕлӕ тынг ныфсхаст уыдис. Тас нӕ зыдта нӕдӕр куысты мидӕг, нӕдӕр кафты мидӕг, нӕдӕр кафынмӕ дӕр рӕвдз уыди, кӕм бахъуыди, уым-иу заргӕ дӕр акодта. Родик уыди тынг активный, тынг. Мӕнӕ дыккаг уый хуызӕн ӕз нырма никуы федтон мӕ. Кӕд искуы фембӕлон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзӕн мӕнӕ ма Родикы хуызӕн куы федтон. Фӕлӕ ма куыд зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, хӕсты быдыры дӕр йӕхи равдыста нӕ уыцы хаххыл ӕмӕ ӕрмӕст йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ хъуыды кодта ӕппӕты фыццагдӕр йӕ бинонтыл, йе мгӕрттыл ӕмӕ йӕ Ирыстоны тыххӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр йӕ хъыгагӕн йӕ мӕлӕт дӕр афтӕ радта Хуыцауы раз. Ивгъуыд аз горӕт Къуайса Хуыгаты Радиславӕн цытджын ӕгъдауӕй ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Цыртыл хъайтар ис ирон тырысаимӕ тохы иууыл карздӕр уысмты куыд уыд, ахӕм хуызы. Уӕрӕсейы Федерацийы президент администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Кириенко Хуссар Ирыстонмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы президент Гаглойты Аланимӕ бабӕрӕг кодтой горӕт Къуаиса ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой хъӕбатыры цыртыл. Хуыгаты Радислав йӕ цардӕй ахицӕн хъӕбатырдзинад ӕвдисгӕ ӕмӕ йӕ рухс ном ӕнустӕм цӕргӕ баззайдзӕн нӕ зӕрдӕйы. Ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе нӕ ферох кӕндзысты сӕ хъӕбатыр хъахъхъӕнӕджы. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бафысгӕ барамынд. Плиты Яна Коцтрауль, информацион рауагъд абон. Краснодары цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд булкъон Алексей Востриковы ном арынӕн мемориалон фӕйнӕг. Цхинвалы вертолетон полчы легендарон командир уыд ирон адӕмы ӕцӕг ӕмгар. Церемонийы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци. Ирон адӕмы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орден ӕмӕ Цхинвалы кадджын ӕмбӕстаджы номӕй. Краснодары бакодтой мемориалон фӕйнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты булкъон, раздӕры вертолетон хайы полчъы командир, Краснодары горӕты Думӕйы депутат Алексей Востриковӕн. Цытджын церемонийы хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ. Фӕхуыдтой нӕ мероприятие арӕзтой Востриков Алексей Никитичӕн кодтой мемориальный доска. Парламенты ацыдыстӕм дыууӕйӕ, ӕз ӕмӕ Гӕджиты Сослан официальный части уыдис, хайад райстам открытие мемориальной доски. Депутаттӕ сӕхӕдӕг дӕр хайад истой сӕхи городской думӕйӕ, уым хицауадӕй дӕр уыдис замглавы города. Ацы стыр гоймаджы ном хорз зонынц Хуссар Ирыстоны. Вӕймин фарасадӕн ӕвӕдзӕмӕй нӕуӕдздыккӕгӕм азты стыр лӕггӕдты бацыд Хуссар Ирыстоны адӕмӕн гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы. Я по радио на другом канале вызвал спецназ для досмотра. Приказал ему по радио командиру экипажа никому из вертолета не выходить. Дал команду выключить двигатели. Ну и с командиром экипажа пошли мы на командный пункт разбираться. Уӕд йӕ къухдариуӕгады бынӕй уӕрӕсейаг летчиктӕ уӕззау цӕфты ластой Цӕгат Ирыстонмӕ, эвакуаци кодтой лигъдӕтты ӕмӕ адӕмы ифтонг кодтой фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Иу ныхасӕй ацы адӕймаг нӕ адӕмӕн уыд сӕ ирвӕзынгӕнӕг дӕр ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Ирон адӕмы ахӕм хъӕбатыр ӕмӕ патриотты фӕрцы ныфс уыд сомбонӕй, банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты депутат Томайты Спартак. Хистӕр кары адӕмӕй алчидӕр зоны, уыцы лӕг Ирыстонӕн йӕ рӕстӕджы 91 годӕй 92 годмӕ ахӕм уыдис командир вертолетного полка ӕмӕ Ирыстонӕн слӕггад кодта. Ӕвӕццӕгӕн, журӕн никӕмӕн Ирыстоны адӕмы куыд хъахъхъӕдта, гӕрӕстӕмӕ-иу бирӕ хатт афтӕ уыдис, что-иу приказмӕ нӕ кӕсгӕйӕ дӕр сӕмӕ Ирыстоны мӕнӕ мӕгуыр адӕмы бахъахъхъӕна, приказмӕ нӕ кӕсгӕйӕ дӕр йӕ вертолеттӕ стӕхын кодта, цӕмӕй адӕмы фервӕзын кӕна мӕлӕтӕй. Алексей Востриковимӕ чи службӕ кодта, уыдон дӕр зӕгъынц, ацы адӕймагмӕ кӕй уыд хорз миниуджытӕ, фыццаджыдӕр ӕм уыд адӕймагдзинад. Хотя он имел и большие регалии, но он не зазнавался. Он ходил как обычный человек, к нему люди подходили, общались, разговаривали. Если надо было, он одевал робу, лез в канализацию. Алексей Востриков йе фсӕддон лӕггӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд 14 майданӕй. Лӕвӕрд ын ӕрцыд горӕт Цхинвалы кадджын ӕмбӕстаджы ном дӕр. Оттаты Алена Чехойты Альдина Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон исын райдыдта абитуриентты. Ахуырдзау суӕвыны тыххӕй сӕ хъӕуы сфӕлдыстадон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн раттын. Уый уым дӕсныйад райсӕн ис аивады цалдӕр хуызӕй. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны документтӕ исын райдыдтой абитуриенттӕй. Фидӕны студенттӕн фадат ис нывкӕнынады дыууӕ хуызӕй сӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕуы, уый равзарын. Приемная комиссия начала работать немного раньше. Связано это с тем, что почему-то абитуриенты в этом году к нам стали приходить намного раньше за справками, за консультациями. Это где-то в середине мая месяца. Учебный процесс в Цхинвальском художественном училище имени Туганова длится 4 года. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бадӕттӕн ис комкоммӕдӕр ахуыргӕнӕндоны бӕстыхайы Руджы уынгыл. Это фотографии 3 на 4, это свидетельство об образовании, аттестат или о неоконченном образовании, можно с высшим образованием, если к нам приходят такие абитуриенты. Это свидетельство о рождении, паспорт, медицинская справка она обязательно. И заявление пишется здесь на месте. Бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ райдайдзысты дыууынӕм августы. Абитуриентты бахъӕудзӕн цыппар фӕлварӕн раттын ныв кӕнын, ахорӕнтӕй ныв кӕнын, композици ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг фысгӕйӕ. На основании результатов приемных вступительных экзаменов абитуриенты будут зачислены на два факультета – станковая живопись, декоративно-прикладное искусство. Обычно право выбора остается за самими абитуриентами. Ну и иногда специалисты сами тоже распределяют, потому что у некоторых студентов бывают определенные наклонности как в одну сторону декоративной живописи, как и в другую сторону станковой живописи. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Цоциты Белайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацӕугӕ азы ахуырмӕ райстой 29 адӕймаджы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц дӕр къаддӕр нӕ уыдзӕн. Студенттӕ активонӕй хайад фӕисынц алыгъуызон конкурсты ӕмӕ равдыстты. Цоциты Белла дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Наши студенты активно поучаствовали в конкурсе, приуроченном к Великой Победе, 80-летию Великой Победы. Очень интересную, насыщенную выставку, приуроченную к 9 мая, мы выставили в киноконцертном зале «Чермен» в холле. Вот по мере возможностей, по мере вот, финансовых возможностей, транспортных возможностей, студенты работают на территории училища, в парке в большом, в парке в малом. Определенное количество времени они поработали в университетском музее. Студентты сӕ равзаргӕ профессийы сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц зындгонд нывгӕнджытӕ, ӕххуыс сын кӕнынц сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ студенттӕ свӕййынц дӕсны нывгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ бирӕтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц республикӕйӕн ӕддейӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ фыццаг хатт хайад исынц Беларусы Республикӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн гом турниры. Нӕ республикӕйы спортивон кадцы хъахъхъӕнынц Гӕбӕраты Алим, Цхуырбаты Давид ӕмӕ Джиоты Марат. Абон боксертӕй ӕрдӕгфиналмӕ ахызтысты Гӕбӕраты Алим ӕмӕ Цхуырбаты Давид. Уыдон уал нырма акодтой фӕйнӕ дыууӕ тохы. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны цытджын церемонийы айзӕлдысты сӕ хайадисӕг бӕстӕты паддзахадон гимнтӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ленингоры районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.